Yar baade yián tó ekkán video clip 1 minit 45 sekend. Borma hotá hoileyó ite de asé moigga. Itar hotár bútore lagedde ite Rohingyar Arkanor uggwá Mog. Mog bagiyeri. Kella Mog hoile ehón Bangladecor hékkul óite, Bormar añára Rohingyar Arkanor hékkul óite, bekkún Mog bagi, bekkún ítara Mog bagi. Er public nai Mog bagi, maiyafuain morotfuain, hotá buzón né? Óile cún añárattú buzá foredde. Tóile ite guzorodde hon hotár uore añí yián onorare baiththá gorí age buzái di. Ite hoódde Bangladecor maze, ei Khangrasuri elakar maze uggwá tarár Bugdisor maiyafuare de asé Bangali ókkole meeting goijjé, bolotkari goijjé. Te yiánor maze hoódde publice insáf saiyér ar Bangladecor mani sinabahini aiyóre ítarare gos bari báñgi felaiyé, duandar báñgi felaiyé, maincór kotala kotili goijjé, tarár Bugdisore, wagaira wagaira de asé ite tani gorí lamba gorí ar hoi baade hoódde, añára iín bekkún silung mani añára bekkún hoódde ettefak óiyore iínor añáttu action loiyum añára. Iínor bodola loiyum. Héttor maze Kula Zamaga re galali gorí ore hoódde, United Nation ore galali gorí hoódde. Tuáñra héttor maze abas tuli no faribá, guzori no faribá. Iín añára bodola loiyum. Yar baade aró hoódde añárar eçé Arkanor maze sur gorí goille de Bangali ókkole zettór maze añára haça dóijjum, mara dóijjum, hétte tuáñra Kula Zamaga gal diyóre hoór, tuáñra guzori no faribá. Añára iínore haitthum maijjum en hoódde Arkanor bútore. Buijjó né? Bangladecóttu faraiyóre goille de Bangali iín, añára iínore haitthum, héttor maze tuáñra guzori no faribá. Ite hoódde, buijjó né? Itarar koumore ettefak óiyore yián goríbolla héçe bútore Arkanor bútore asé de Rohingya iínore haçibólla hoódde ite. Hotá buijjó né? Tóile ebar aiyó, ite, ítara Mog Buddhist ókkole ziyán ekkán elzam diyé, Bandorbon, Khangrasuri elakar maze iskuliya uggwá maiyafuare de asé Bangali ókkole meeting goijjé en hoiyóre zará, tará ekkán ziyán sanda fiya goijjé. Sanda fiya goijjé de goijjé tará din Islamor uore, Musolmanor dórmor uore hámla goijjé. Accá, be meeting gorók. Insáf asé to Bangladecor maze, kut kasari asé to. Ze goijjé taré dóri ore tuáñra sáza do. Islamor dórmor mozin ói ítara sáza aiyé, ítara ukubat asé. Buijjó né? Zodi Musolmane gorí táile eri. Tóile tuáñra to híyan no gorí ore, tuáñra híyan ekkán elzam diyóre de asé, ettór mamela goille de, dórmor uore hámla goille de, tará híyan duniyar muúntu híyan jurum de, ite honó hín ain kanun kessú ítara buzé né, mogor demagor maze kessú asé né hín. Yakkán. Yar baade maiyafua zibá meeting goijjé hoór, ibáre medical report or maze medical goráiye maiyafua ibáre. Foila cúrur maze eçé baali nái. Ibáre meeting goijjé hoódde eçé ó ekzon ó to baali nái. Duizon Sammua ar tinzon Marma ar duizon Hindu. Buijjó né? Hoóde hoóde ítarar koum, ítarar Buddhist ókkole meeting goijjé hoódde tará elzam dedde yián. Hakikotor maze maiyafua ibálla buli zettór maze ettór ekkán mamela óiye, maiyafua ibáre de asé medical goráiye. Medical report goráiye de híba yó to tará Sammua dhaktor. Tará Sammua dhaktor. Híbaye medical boyanor maze, report or maze hoódde ibár maiyafua ibáre honó ki meeting no goré. Honó ekkán alamot fa no za, maiyafua ibáre meeting goijjé de yián. Iín report hon dhaktor hoiyé de, tará Sammua dhaktor hoódde ettú Bandorbonottu, hotá buijjó né? Tóile ítara yián ekkán banawati gorí ore ekkán fosad tulibólla, Bangladecor maze de asé fosad tulibólla, ítara zendilla yar age añí hoilam, onora añára fura duniyai deikké, e Mog ire Bandorbonor Mog óite, Indiyar de asé Tripura Miripura hoódde, Sri Lankar óite, e zeçe zeçe Mog ókkol asé eri. Iíne bekkúne mili zuli ere de asé tará plan program banai ere 2012 maze asé Rohingyar Arkanor Keunimottú cúru gorí ere uggwá maiyafuare tará Moge zulum gorí mari félaiye buli hoiyóre giya, Rohingyaye zulum gorí mari félaiye buli hoile Moge zibá fitna fosad tulil. Buijjó né? Óde same to same. Endilla eçé hára félai ulta aijjé de Bangladecót. Maiyafua Bangladecór hoódde ibáre honikka meeting goijjé de nái. Medical report or maze clear gorí hoi diyé de dhaktoré, óde tará Sangma dhaktoré ibáre meeting no goré hoiyé. Maiyafua ibá aijjó asé. Buijjó né? Tóile iín bekkún zútha. Tóile Mog iínottú, Samma iínottú, Buddhist iínottú de asé, Arkanore, Rohingyare de asé, genocide goríyore, ítarattú bol ói giyé goi, Arkanore zettót maze kobza gorí faijjé, Indiyar théla loi, Indiyar théla loi, iín bekkún Hindu théla loi gorédde. Tóile ítarattú, hé, Ebbare himmotor bútore góli giyói de, ítara Chittagong distriktor yó, eriyar yó, ítara ende duror maze Siles maze anguri hái feli fari bolla hén thaijjil. Hé kiyal gorí yóre fosad yián tara tuille de yián ebbe clear. Hotá buijjó né? Maiya híbare honó ekkán, mani sobut fa no za de meeting goijjé de yián. Hotá buzón né? Tar mani iíne sai sitiyóre, plan program banaiyóre, Arkanor Mog ín loiyadde, baáror Mog, Bandorbon óite, Rangamati óite, Indiyar de asé, Tripura óite, Mizoram óite, zeçé zeçé, zeçé zeçé Mog ókkol asé bidecor maze, ín bekkúne mili zuliyóre, fosad yián cúru goijjé de. Arekkán hóbor ehón. Thumiya Naingiya, Mog bagir Thumiya Naingiya de asé, Bandorbonor maze, háliyan ehón Bandorbonor maze asé. Íte keéngorí héçe giyé, keéngorí no gole report yián añí Arkanor maze hoiyúm. Íte ehón háliyan Bandorbonor maze íte asé. Buijjó né? Tóile Moge e Buddhist íne Arkanore zottór maze Rohingyare genocide goríyore decóttu nelai felai faijjé, military ttu tara hári loi faijjé, Indiyar théla loi. Tóile ehón Bangladecor Chattogram district yiánor de asé tara ende Bandorbon óite yián bekkúnor guñça hái felaibolla buli tara uggúa en plan loiyé, zeén Arkanore hái felai faijjé, héngorí hái felai faribá en thaijjil. Tóile ehón Bangladece yián tar baire zottór maze operation cúru goijjé, ítara endilla alti-falti boka ókkol cúru goijjé hár uore. Ó Arkanor zomine hodún miskin Rohingya asé de ítarar uore. Íte hoódde, kúli hoódde, duniyar muúntu. Hone kúla tamaga, hone ki aiyére nuwa, ki ki hoór, auzubillah, hoite mone no hoór, galali goródde. Kúla tamaga ar dua. Héçe hoó tuáñra guzori no faribá. Añára Bangali ínore haittum, maijjum en hoódde. Arkanor bútore gine Rohingyare hoódde. E kule no, e kule de tar bafo gal meli no faribó. Senabahini ze hálot cúru gore. Buijjó né? Tóile iín Rohingyattu ei Mog koum iíne zará tuáñra ó Rohingya maa boin baf báin ókkol zará Mogore support goró. Maa dile baf no kuwala hoódde Mog iín rakkóc koum. Yakkai mane rakkóc, rakkóc, rakkócottu yakkai hoódde ítara. Iín rakkóc koum, jongoli januarottu no hóraf koum iín. Iínottu maa boin nái. Buijjó né? Iín to honó zat dórmo nái. Zará Mogore support gorór bazi ókkol. Iín ítarar plan program hondilla soó. Mamala tará nize baze sai sitiyóre fosad tuille de Arkan, giya maze Bangladecor Bandorbon elakat. Zetór maze iya medical report or aini kanun asé, yián misá. Ehón yiánor action loibolla buli hoçé, Arkanor maze Rohingya hodún asé táki duwa, ítarar uore de asé zulum yián goríbolla, ite elan gorí de. Maincóre silong goríbolla, ítarar koumore Buddhist ókkol, buijjó né? Ítarare haçibolla. Hoódde duniyai mati no faribo, hoódde ite. Buijjó né? Ó Rohingya ókkol ebar buzó goi, zará Mogore support gorór. Ire kiyamotor ek din agottú dá Rohingyare Rohingya hoi no manibo, ar er dase gulam banai rakíbolla kucíc goribo de ítara. Zará Mogor les dóijjo, Mogor side ot hotábattá hoór, onora gom gorí huciyar. Aijjó yar age no buzile ehón óile komse kom buzi faro no só. Ekkán ne arekkán, hás gorí Bangladecor hókumotor adde Bangladecor pablikore ekkán añí mocwara ditam mone hoódde yián lamottú hoiyé. Bangladecor Bandorbon elaka Khangrasurir maze ziyán Mog bagi ókkole de asé, Mog ókkole ziyán fosad cúru goijjé ekkán misá jútha elzam lagaiyóre. Zendilla Bormar ókkole de asé, Kiyong Ni uttú cúru goríyóre, Mogor maiyafua uggware Rohingya ókkole meddín cíng gorí mari félaiye, engori ekkán misá elzam lagaiyóre Arkanor zominottú Rohingyare sák goijjé. Endilla Bangladecor maze yó ódode torika íba loi cúru goijjé de Bangladecor Bandorbon elakar Khangrasurittú, tarár Mogor maiyafua ya Sammar ya Marma hoóde híine koum híinor maiya, Bugdisor maiyafua hál. Íbare meddín cíng goijjé, iskule ma íbare hoiyóre ziyán fosad cúru goijjé Bangladecor maze. Ítara foila cúrur maze mosjidor uore hamla goijjé. Musolmanor mosjid báñgi félaiye, duandan báñgi félaiye. Ar senabahini, Bangladecor hókumotor senabahinir uore hamla goijjé ítara. Deikkó onora, hodún senabahini mari félaiye, hodúnore de asé matá haçi di deikkó onora. Tóile hosúri goijjé de ítara. Te ehón duniyar muúntu aiyóre tará ze boka boker fúno. Yiánor mutallek Bangladecor hókumotor adde Bangladecor pablikore ekkán mocwara ditam, no hoóde ki zanoni? Añí Bangali adde Rohingya hísab no gorí bazi ókkol. Onora zendilla buziba buzó. Bangali adde Rohingya hísab no gorí añí. Añí Musolman hísab gorí de. Kolma ola hísab gorí de. Hotá buijjó né? Toi Rohingya ye kolma ola hísabe, Bangali maa boinaine kolma ola hísabe ekkán mocwara ditam, no hoóde Bangladecor hókumotor adde Bangladecor pablikore. Bandorbon elakar maze, Bandorbon elakar Buddhist bandor inore saf goribolla buliyore onorattu matá gama no foribo. Ekkán ham goró bana. Bangladecor hókumotore hoóidde. Bangladecor Koksbazar elakar maze 34 foijjonto kempor maze Rohingya, 1 milionottún aró beci Rohingya asé. 10-12 lak Rohingya asé. Héttu 10-12 lak diya no foribo. Onora bana 2 lak, 2 lak uddá no. 1 lak Rohingyar fuain onora Bandorbonot gólai do. Duniyaiye hoói no fare fán. Buijjó né? Duniyaiye hoói no fare fán. Bana sirif 1 lak Rohingyar fuain duniyaiye hoói no fare fán éçe gólai do. Gólai dibar agottú éçiyar internet háti diba laiba. Bandorbon elakar internet sáf gorí háti diba laiba. Baade Rohingyar fuain híinore gólai do. Añí guarantee di hoói faijjum de, Rohingyar fuain híin tuáñra zodi fisóttu sáñt dór hoilé, Rohingyar fuain híine háftar bútore Bandorbonor elakar bandor híin bekkúnore, e Buddhist bandor híinore insán banai félaibo ekkuare. Ekkuare insán banai dibo, háftar bútore insán banai dibo, e Rohingyar fuain di. Rohingyar fuain di mouka no fadde, onora aijjó hoto bosór, 27 bosór ódde uddá Rohingyar fuaindore mafi no faro né. Rohingyar fuain híin bagor fuain, mouka no fadde. Buijjó né? Bangladecor hókumot fisóttu táki, onora kiccú no goríba, onora kiccú goillé duniyar muúntu onora hosúr moniba. Bangladecor hókumote zodi, pablike zodi kiccú goré, e koum híinore, Bandorbonor bandor híinore, buijjó né? Tuáñra duniyar muúntu hosúr moniba. Duniyar muúntu hosúr moniba no fán. Onora cúwar sáñte Rohingyar fuain becittu beci ebbere 1 lak, ebbere 1 lak uddá diya no foribó aró. Rohingyar fuaindore zodi onora fisóttu tákiyore Rohingyar fuaindore zodi Bandorbonot gólai do, háftar bútore guarantee di hoóidde, háftar bútore Bandorbonor bandor híinore insán banaibo ekkuare. Onorattú kissú gorá no foribó. Buijjó né? Gólai dibar agottú internet háti diba laiba. Internet salu rakí no fariba. Internet háti diba laibar baade Rohingyar fuain híinore gólai diba. Onorattú kissú gorá no foribó de. Guore dara diyore félai diya fore. Guore dara di félai diya fore de kiyólla zano né? Hátor maze no baze fán, hóor suran no baze fán. Dara di félai diya fore guore, buijjó né? Tóile yá yó, e Bandorbonor bandor gu híinore dara diyore félai do. Nen onora hátor maze no baze fán. Duniyar muúntu onora hosúr mon no fán. Buijjó né? Net, internet háti di félai, Rohingyar fuaindore gólai do háftar bútore. Bandorbonore de asé, sáf gorí, hé, insánor bon banaibó. E bandor híinore duñrai, buijjó? Yián mocwara ditam mone hoór. Baki Allaye hefazot gorouk. Añárattú fura Rohingya koumottú Arkanor zomin dilla zendilla ador muhabbot, Bangladecolla yó héndilla ador muhabbot. Añí yar age hoi, ehóno hoidde, añára Rohingya ar Bangali ikká hísab no gorí. Rohingya koume. Buijjó? Añára kolma hísab gorí de, añára musolman hísab gorí de, dormo Islam hísab gorí de, bái ókkol, buijjó?